Lasemenn dernie, mo finn recap e mo pou baz mwa lor enn text de Labib, epi nou kapav al de lavan. E mo anvi dir zot ke mo ankouraz sakenn ant nou, ki sa bann zour de vandredi la pa rate. Amen. Amen. Sirtou bann kikenn ki nouvo ou kelkepar kapav ena de trwa ti zafer zot pa konpran. E boukou de fwa nou kapav kretien, mo koz fran avek zot. Mo enn boukou kiksoz nou pa kone. Wi, Die donn nou lakonesans, nou kapav konpran, me nou pe ankor pe aprann, nou bizin set imilite d'aprann. Tou seki kamarad, nou bizin limilite pou aprann. Amen. Ziska Zezi Kris retourne, lezour, pou mwa, dan travay, nou abitie dir sa, lezour ki to dir to konn tou kiksoz, sa zour la to mor. Amen. Li pa enn lamor fizik, Amen. Me ler lorgey rantre, tou dimoun koumans, "Ey, mo kone, mo konn plis ki twa, pa koz ar mwa. Al laba, al fer sesi." Amen. Pa koz ar mwa, pa frekant mwa, mo konn plis ki tou dimoun. Se enn lamor spiritiel ki deroule. Amen. Me nou, ansien legliz, res dan limilite, res dan lasinplisite. Amen. E nou pou aprann ziska Zezi Kris retourne. Amen. Amen. Si mwa mo pe aprann, zot osi zot bizin aprann. Amen. Tou seki kamarad, nou bizin aprann. Amen. E nou pou rann gras. E avan al de lavan, bon, nou pou baz nou sur enn verse de Labib. E seki nou pou priye azordi, se ke Die ouver nou panse. Amen. Amen. E mo pa pou long, parski pourkwa mo anvi reelman konpres seki mo ena pou dir, pou ki zot kapav konpran li profondeman. Zot pe kapav konpran mwa? Amen. Nou baz nou sur enn verse de Labib. E nou ouver azordi, se swar, le liv de Deteronom, le chapitre 4, le verset 2. Mo baz mwa sur enn verse de Labib avan mo al de lavan. E mo fer enn rekapitilasion seki mo ti dir semenn dernier. Amen. E mo anvi dir zot enn zafer. Mo kapav dir zot enn zafer? Amen. Le dimans, nou ti dir sa, sa se mo Labib. Mintnan, se pa pou zis dir li, zot pou lev li pli o lao. Amen. E zot pou deklare vremem ki ete. Amen. Amen. Deteronom le chapitre 4, le verset 2. Mo finn ekrir tou an not isi pou pa bliye. Amen. Parski se enn letid. E mo anvi ankouraz tou bann zenn e tou bann kikenn ki ena lakapasite pou kapav pran bann not, silvouple, fer li pou zot mem. Zot pe konpran mwa? Amen. Pena pou gagn onte, parski mwa, mo dir zot enn zafer, aster la, la, mo amenn zot lakaz kot mwa. Aster la, la. Mo ena enn plas, mo gard, mo pran tou mo bann zafer, bann diary, mo montre zot tou bann mesaz ki bann lezot om de Die ki'nn prese. Mo ankor pe gard li. Parski sa ti fer mwa boukou dibien. Me gard li sa pou zot, ti fer zot boukou dibien, parski samem ki pou ed zot, pou zot kapav grandi. Amen. Deteronom chapitre 4, le verset 2, samem ki nou pou baz sa boukou lor la. Vous n'ajouterez rien à la parole que je vous commande, et vous n'en retrancherez rien, mais vous observerez les commandements de l'Éternel votre Dieu, tels que je vous les donne. Amen. Nou dir Die mersi pou so parol. Papa, Segner, mo pa le fer nanye san to lintervansion, Sintespri. E mo demann twa ki to pou ed mwa. E mo demann twa ki leker de sa pep la, zot kapav bien prepare. Ki sa leker de sa pep la, Segner Die, Papa, zot kapav, Segner Die, pre pou resevwar to parol. E mo demann twa azordi ki to pou ed zot, Papa. Dans le nom de Jésus-Christ, mo glorifie to sin nom, Papa. Mersi, Holy Spirit, I can't do anything, but I need you right now. Ki to kapav ed nou, pou sakenn ant nou kapav konpran set parol, dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Ena plizier verse de Labib akoz sa ki mo met prozekter on. Amen. Mo panse zot tou pe kapav trouv mwa. Zot pa pe trouv mwa, nek shifte enn plas ki zot kapav trouv mwa. Mo demann zot, parski mo kapav omilie, sa pou tap direk dan mo lizie. E seki mo pou demann zot azordi, seki mo pou demann zot, si ena bann referans biblik, mo pou donn boukou referans biblik, mo pou donn zot letan zot kopie li e zot al lir li alamezon. Amen. Rekapitulon de seki mo ti fer semenn dernier. Seki mo ti dir semenn dernier, mo ti explike Labib se kwa. Tou bann nouvo, bann nouvel ki la, seki finn rat sa lansegnman la, mo pou demann zot, le frer Linley la, frer Linley, met tou debout, mo panse zot tou kone. Amen. Ena enn teknolozi ki nou apel SHAREit. Dan fraksion segonn, pas ar li, nou tou ena enn portab, mo panse nek pran sa lanrezistreman la avek li, pou zot kapav gagne, mo panse li pou fer boukou dibien a tou lemonn. Amen. E Die permet de nou lateknolozi, nou pran sa teknolozi la pou nou kapav servi li pou lavansman di rwayom. Amen. Seki mo ti fer semenn dernie, mo ti explik zot Labib se kwa. Labib, nou apel Labib, ki nou apel li Biblos ou ta Biblia, plizier liv. Se enn bann liv ki konpile, inspire de Die, e ki sa finn donn nou pou nou kapav lir e gagn linstriksion de Die. Amen. Amen. Seki mo'nn osi ansegn zot ke Labib, se pa enn liv de lasians, ni enn liv distwar, de lazeografi. Labib, se enn liv ki Die finn donn nou pou nou resevwar sela e ki nou kapav konpran le sali de limanite. Nou tou dir sali. Sali. Savedir Labib, li parl di sali. E mo pou et fran avek zot, lasians, bann siantis, bann zeolog, bann istorien, zot pran referans avek Labib. Amen, amen, amen. Zot la mem, e mo pou et fran avek zot, sa, si tann sa, zot pre pou sa? Amen. Ziska listwar de limanite tom sir Zezi Kris. Mo pou et fran avek zot. Ok, de kiksoz, mo partaz sa vit e brievman pou zot kapav konpran. Ziska letan kan Zezi Kris ti ne, Zezi Kris ti ne avan, e mo pou explik zot la, ena enn zafer ki nou apel AD, enn zafer ki nou apel BC. Mo krwar zot kone ki. Amen. Ok? BC se before the birth of Christ, AD se after the death of Christ. Amen. La nou dan AD. BC se avan laveni de Kris. Zezi Kris ti ne 333 BC. Lerla li pou vini, li pou vinn 0, apre li revini, zordi nou som dan lane 2018. Ok? Savedir Zezi ti mor dan lezane anviron 30. Savedir ena plis ki 2000 an ki Zezi Kris inn mor. E so parol ankor vivan. Amen. Amen. E so disan ankor fre la. Amen. So laser ankor finn desire pou ki nou kapav gagn lagerizon. Amen. E zordi nou ankor vivan. Amen. Se atraver de Zezi Kris. Zezi Kris, so nom ankor, bann zenou pe kabose devan sa. Amen. Ikonpri nou osi. Amen. Zenou pa kabose devan nom de Zezi Kris. Amen. Li bizin kabos de fwa plis. Amen. Amen. E mo kontigne. E mo finn explike ki ena 66 liv dan Labib. Amen. 39 dan Lansien Testaman, 27 dan le Nouvo Testaman. Nou ena le liv finn klasifie. Amen. Seki mank sa lansegnman la, al get li. E mo finn osi montre zot ke seki pa konpran Labib, ena enn tab de matier o komansman. E sa tab de matier la, sa, seki ou pa kone si enn liv trouv dan Labib, mo pran le nom, mo pran lexanp, enn dimoun kapav pa kone le liv d'Abakuk kot trouve, Jonas kot trouve, me selman zot vir li, zot pou trouv li ladan, lerla zot kapav gagn lapaz, lerla zot kapav al rode. Amen. E nou ti terminn pou montre zot kouma nou lir Labib. Labib, li pa enn liv distwar, me pou mwa personelman, mo'nn kapav ansegn zot ke Labib se enn liv ki Die koze. Amen. Zot la mem? E zis taler la, avan mo vinn legliz, mo dir, "Segner, donn mwa enn parol de rekonfor." Mo abitie fer li, mo kontan fer li, parski mo krwar ki Labib se laparol de Die. Mo dir, "Segner, mo santi enn sapit vinn dan mo leker, mo ouver, bam! Enn bonm atomik lor mo lavi." Parol la ankor vivan. Amen. Parski kan mo gagn sa parol la, li revitaliz mwa. Parski se par rapor a seki ou krwar. Si ou pe lir Labib, bien etone, akoz Labib, di mwa, li ena etone, la, li pa poz mwa kestion, mo dir, li pa pou vinn an efe. Me selman kan ou pe lir, ou krwar ki sa Labib la ena enn pwisans, Amen. li pou sanz ou lavi. Amen. Mo ena de trwa ti pwin ki mo pou elabore e zis la. Me avan ki mo elabor sa bann pwin la, mo pou poz zot de trwa ti kestion. Amen. E mo toultan dir zot koumsa la, pou zot konn konteni d'enn pasaz, al lir kestion avan. Zot kone sa. Amen. Mo poz zot de trwa ti kestion. Antan et imin, ena defwa nou poz nou mem bann kestion. Zot dakor avek mwa? Ok. E kelke kestion so kom swi. Ki dir nou ki Labib, li pa enn rezilta, kouma dir, enn imin ki finn anvi ekrir sa, kouma bann lezot liv? Pa get mwa traver, zot kone mwa pou deray mwa, mo poz zot bann kestion pou bouz inpe sa servo la. Si enn zour enn dimoun poz ou enn kestion deor koumsa, to sir Labib se laparol de Die, ki ou pou reponn? Amen. Ou pou dir wi, me ou bizin al kone ki pou dir. E se sa ki nou pou aprann enn ti moman la. Amen. Eski ena erer dan Labib? Non, me nou, nou pou krwar, nou. Kikenn pou dir nou, nou pa pou nou dir pena erer. Me selman nou bizin konn defann laparol. Amen. Amen. Eski zot sir seki Labib a ete ekri par lame de Die e pa par le plizier om ki finn ekrir sa? Eski zot sir ki tou sa bann translation, kikenn demann le mo franse? Ki so bann tradiksion li korek? Amen. Eski Labib li enn kiksoz ki mo kapav depann lor la? Eski mo sir mo kapav met mo lavi lor sa parol? Eski mo pe fer enn bon sime an mo lir sa Labib la? Donn mwa sa, sa enn zoli kestion. Eski mo enn kretien nominal? Tou seki koumans dir nominal. Pa gagn traka. Sa parol la pou ouver boukou zot lizie. Amen. E kan Die montre mwa sa, mo dir, Segner, ah, mo vinn koumans gagn konpran mintnan. Amen. Enn kretien nominal, se kwa? Li zis de nom. Li krwar dan le sali, me selman li pa ekout Labib. Enn kretien nominal, li krwar ki ena so sali, wi, me selman tou seki Labib dir, li pa pou ekoute. Pa danse, pa fer tam-tam. Kan koumans tous sa bann boubou la, pa komet ladilter, ki arive? So lavi koumans ebranle. Sa nou apel sa bann kretien nominal. E zordi nou pou reponn omwin, dan sa bann prosenn 10 a 15 minit, mo pou sey donn zot de trwa ti zafer, mo pou kas sa sesion la an de, parski li boukou, me mo pou koz bann ti kiksoz ki pou vreman ed zot, pou zot kapav al de lavan. Amen. Lapremier soz, se ke, eski Labib, mo kapav fer Labib konfians? Tchombo. Ki diferans ena ant Labib ek bann lezot liv? Labib, se enn liv ki ena enn kiksoz ki nou, sa enn mo inportan. Mo pas enn letan pou explik zot la, nou tou dir inspire. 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 E sa mo ki apel inspire la, kan zot pou konpran sa, zot pou kone ke Labib, par rapor a bann lezot liv, li diferan. Mo pran enn lexanp. Enn dimoun li kapav nek ekrir, pou to gagn to sali, to bizin fer set letour enn montagn. Ler to kas enn koko, lerla to gagn to sali. Eski li inspire? Pa reponn. Linspirasion, ena trwa kiksoz konsernan linspirasion, seki pe ekrir, ekrir. Ena inspirasion fizik, figirativ ek teolozik. Pa gagn traka, pa per bann mo la. Mo pou explik zot bien kler, bien kler. Inspirasion fizik, inspirasion figirativ ek enn inspirasion teolozik. E boukou, mo trouv boukou, mo gro lizie. Atann, atann, atann. Zot kone ki zame mo donn zot bann mo konplike ki pou fatig zot latet. Amen. Kan zot pou ale, zot bizin libere kan zot pou ale. Wi. Linspirasion fizik, mo explik zot bien. Kan mo pe get zot, get mwa. Sa apel sa mo pe inspire. Mo pe pran ler. Sa apel sa enn inspirasion fizik. Pran ler. Sa se mo pe inspir ler. Sa se enn kiksoz ki nou apel linspirasion. Deziem inspirasion figiratif, se ke ena enn kikenn ki inspir mwa. Ena zot trouv bann zenes abiy kouma enn dimoun. Alepok lontan, mo pran enn lexanp ki boukou de bann kikenn alepok bo papa. Parski sak fwa mo ti pe get so foto, mo kontan manman so latet. Amen. Pa ti pe bizin bann dimoun pou netway semin alepok. Amen. Parski zot kalson ti la, ti konpran. Ase kan zot marse, zot balye sime partou. E zot seve ti long. Amen. Beatles ti inspir bann dimoun. Pa dir lepok lontan, zordi si parey. Amen. Zot amen? Ena boukou bann kikenn, zot get enn akter ou enn aktris lor televizion, zot inspir zot, zot fer zot seve ek zot linz parey. Sa se enn inspirasion figirativ. Zot amen? Get enn fim indien, trouv aktris la met enn sari, deswit al aste. Ekout mwa, ou badine la, hein? Zot gagn drwa al aste, zot trouv enn linz zoli, zot gagn drwa mete. Ke swa desan o non de Zezi Kris. Amen. Zot amen? Amen. Mo kontigne. Trwaziem tip d'inspirasion, se teolozi. Samem ki nou apel teolozi. Theos ve dir letid de Die. Nou pa kapav etidie Die, me nou pou etidie so parol. Me linspirasion teolozi, li pena enn gran kiksoz ki vag pou kapav konpran li, li limite. E seki li limite, li limit a zis sa definision la. Linspirasion teolozi ve dir le Sintespri finn inspir enn kikenn pou ekrir volonte Bondie kouma li li ete, e tann mwa bien kler, san erer. Amen. Se Die limem ki inn inspire. Mo pran lexanp de Moiz. Moiz, a de repriz, ete 40 zour, 40 nwit sir lamontagn. Ki linn trouve? Le liv Ebre, li dir nou enn kiksoz. Die dir Moiz koumsa, "Ranz le tabernak parey kouma model mo'nn montre twa." Seki Die ti pe revel li e Die finn inspir Moiz pou ekrir bann kiksoz. Amen. E linspirasion, seki Die finn donn Moiz, finn montre li. Kisannla pou kapav ekrir, au commencement était la parole, donc au commencement, et Dieu créa les cieux et la terre. La terre était informe et vide. Kisannla finn dir Moiz tousala? Se Die finn revel li e finn gid li pou li ekrir sa. Zot la mem? E zordi, tann mwa bien, zot pre pou sa, taler mo pou terminn lor la. Zordi, tou seki pe dir dan laparol de Die, li an realite, sians pe aksepte sa. Amen. Later ti inform e vid. Bann la finn trouve ki, wi, later ti inform. Apre ti ena enn rekreasion ankor enn kou. Parski ena bann bilion plot later ki finn kouver bann lezo, bann dinozor. E bann la finn konte dan de milion dane ki finn pase. Ariv enn sertenn moman, gagn enn larz epeser de later. Bann la asosie sa avek la deliz de Noe. Bann la dir bizin enn deliz ki finn kouver sa. Setadir lasians pe prouv seki finn ekrir dan Labib. Zot la mem? Amen. Mo kontigne. Mintnan, eski Labib li enn kiksoz ki mo kapav fer konfians? Zot la mem? Amen. Mintnan, mo pou terminn sir sela, mo pou explik zot konsernan laparol de Die. Amen. Pou nou kapav get sa, ena plizier kiksoz ki nou, ena boukou bann pwin ki nou pou kapav get sa, ena plizier verse ki mo pou donn zot. Lapremier soz, se ke levidans reel ke laparol de Die ziska zordi pe ankor li reel dan lavi nou bann dimoun. Premie kiksoz ki inportan, e nou tou nou dakor avek sa, ke laparol pe touzour transform bann lavi, e li pe ankor transform bann lavi zordi. Amen. Zot la mem? Zot pre pou sa? Amen. Tann mwa bien. Ena enn parol, ena enn liv, mo pou koze an parabol, tou dimoun pou kapav konpran mo pou dir li, parski mo pou kapav koz li osi kler. Amen. Ena enn liv ki dir ou koumsela, si ou touy bann dimoun, ena enn plas pou twa ek tou to fami. Si mo pa tronpe, 25 ou 70, non, 25. Twa, ena 25 dimoun ki pou rantre dan lesiel gratisman. Tann mwa bien. E si twa, zot pre pou sa, hein? Ok, mo pou servi enn tipe de sansir, me selman zot pou panse, zot pou konpran. Di moman to rant dan lesiel, ena 70 madam pe atann twa. E bann madam la, telman zot blan, ki ou trouv zot laviann, zot lezo, tou zot zafer. Mo pans pa ki sa ena parol bann dimoun parey. Se bann kiksoz ki, qu'est-ce qui se passe? Li pe montre enn kiksoz, me selman, eski se larealite? Ayo, pa get mwa gro lizie, zot pe kone ki mo pe dir zot la, hein? Tous enn kikenn, dir li koumsela, eski Labib li reel? Amen. Lavi zordi pe transform dimoun, nou, pou lemeyer. Me li napa transform enn dimoun pou vinn pli pir. Li totalman fos, li pe pran enn dimoun pou fer li vinn pli pir, li dir dan plas ke nou, laparol de Die dir nou koumsela, kontan mem nou bann lennmi, ena bann sertenn kiksoz ki pe dir detrir to bann lennmi. Labib parl nou, si enn kikenn tap twa enn kalot, donn li lot kote lazo. Enn la dir, si to tap twa enn kalot, donn li enn sak, enn bom ladan. Poukwa? Parski levidans ke laparol de Die li reel pou nou, parski li pe transform lavi ziska zordi. Amen. Premie. Deziem, si nou krwar dan laparol, li pou fer bann gran mirak dan nou lavi. Amen. Tou seki mo dir krwar. Ena boukou, si mo pran enn exanp, nou fer enn reunion devanzelizasion, si enn dimoun vini, li pa krwar, parski Labib kler, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Amen. Nou bizin krwar. Leleman inportan, se ke kan mo krwar sa parol la, kiksoz arive. Amen. Nou osi parey. Di moman sa parol la, mo pa krwar. Mo pran lexanp. Taler la, mo pe dir, Segner, donn mwa enn parol ki mo kapav. Die finn donn mwa enn verse dan mo net interyer, mo ouver, mo resanti e mo touse, e mo pran sa verse la ki donn mwa enn lafors. Si mo pa ti krwar ki sa parol la li vre, nanye pa ti pou arive. Si ena enn kikenn ki malad ou andikape, kouma Labib dir, qu'il soit fait selon ta foi, sois guéri, prends ton lit et marche. Sa dimoun la dibout ek marse ale. Poukwa? Parski sa parol la ankor reel. Amen. Si ou pran enn lot parol dan so plas, mo pran lexanp, enn parol de Shakespeare. Li dir koumsa, "Oh, toi, la belle qui est sur la montagne." Si ou pe tann sa, sa de la, eski pou ena gerizon? Parski poukwa? Sa parol la pena pwisans. Amen. Zot pe konpran mwa? Laparol, dir laparol ena pwisans. Si mo krwar, pou ena mirak. Trwaziem kiksoz ke Labib montre nou, Labib montre nou enn fitir exak. Pa existe sa. Pena okenn liv lor sa later la ki pou donn enn fitir exak. Pa existe. Ce n'est que la parole de Dieu. Mo pran lexanp. Nou bien etidie sa lane dernier. Lapokalips. Amen. 7 an de tribilasion, tel, tel zafer pou arive. E get Labib ki dir, "Sache que dans les derniers temps, les hommes pou vinn pli bon ankor." Non. Ki li dir? Eski zot dakor? Zot krwar? Amoureux de l'argent. Amis de l'argent, fanfaron, blasfemater, rebelles à leurs parents. Pourkwa pe ariv tousala? Parski sa parol la fini dir, li pe predir lavenir. Die zwenn Abraham e li dir Abraham bann kiksoz ki pou ariv dan lefitir. Kouma? Parski sa parol la, li predir lavenir. Zot la mem? Amen. Amen. Mo kontigne. Katriem. La katriem, se ke sa parol la, se sel liv ki montre nou le chemin vers la vie éternelle. Amen. Al rod tou liv. Pena okenn liv ki montre nou le chemin à la vie éternelle. Se zis sa liv la ki montre nou lavi eternel. Amen. Amen. Dan 5 minit, mo termine. Mintnan, ki dir nou ke Labib li exak e ki mo kapav fer Labib konfians? Zot la mem? Bon, mo pou pre pou donn zot diferan verse. Me mo pou pran kiksoz, ena de pwin prinsipal. Pandan plis ki 2000 an, tann mwa bien. Pandan plis ki 2000 an, bann inn fer tou pou detrir sa liv. Zot la mem? Bann inn rod fer tou pou detrir sa liv. Ena bann ekri, kalkil ou, ou deza gard enn liv, konbien tan ou kapav gard enn liv dan ou lakaz? Forse ou kapav prezerv li pou de a trwa zenerasion. Apre, liv la koumans dezintegre. Kouma lezekritir de Moiz inn vinn ziska zordi isi? Konbien dimoun ziska zordi dan Lasinn pe ankor pe anvi bril sa, me selman Labib la pe rantre? Konbien dimoun inn anvi detrir sa liv la? Pa'nn kapav. E pou zot informasion, c'est le livre qui est plus vendu au monde. Amen. C'est le livre qui a été mis dans plusieurs langues, ki pa mem kapav imazine, se sel liv ki'nn fer sa. Amen. Kifer finn ariv tou sela? Larepons li sinp, tann mwa bien, e zot bizin konpran sa. Le livre de Jean, chapitre 1, le verset 1. Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, la parole limem Die. Labib finn prouve ki li kapav defann li par limem. Amen. Pa'nn bizin okenn intervansion de personn. Die, mirakileuzman, finn protez sa parol la. Pourkwa? Parski li kone ki ena bann kikenn kouma nou ki bizin sa parol la. Amen. Mintnan, zordi, mo anvi dir zot enn zafer. Seki mo pe koze semenn dernier, azordi, mo anvi explik zot ke set parol ena so valer. Pou mwa, mo donn zot enn signifikasion de la parole de Dieu. La parole de Dieu équivaut la promesse de Dieu pou lavi. Amen. Zot pe konpran mwa? Mintnan, boukou parmi nou, nou pa lir. Me mo montre zot le danze de pa lir laparol ki pou arive. Ena enn gran kiksoz ki pe vreman, vreman kapav fer boukou ditor dan sa dernie tan la. Nou apel sa lignorans avek enn I kapital. Lignorans de laparol, li fer nou fote, car il est écrit, faute de connaissance, mon peuple, li périr. Zot la mem? Si azordi, mintnan la, bann la dir twa enn kikenn vini, li met enn long papie ki nou apel enn testaman. Zot pe konpran testaman se kwa? Kan enn dimoun inn mor, li donn ou tou so bann kas, tou so bann zafer, so bann propriete, li ekrir lor sa testaman la. Li dir ou selman, ale, al kot enn noter, montre li sa, li pou fer neseser pou donn ou tou kiksoz ki apartenir a mwa. Ou al kot noter la, ou pa lir testaman la, ou nek poz sa devan noter la. Noter la dir, ou kone, inn ekrir lor la, ou gagn zis 5 sou ki sort Labank de Moris. Ou pa lir. Kan ou pa lir sa, li dir, ok, mo gagn samem tou. Me mo gagn samem, samem li dir li ti kontan mwa la, sa. Samem ki li dir li mor pou mwa, li pran tou so dibien, li donn mwa. Kisannla an tor la? Koz ar mwa. Oumem. Parski ou pa lir ki ena ladan. Amen. Me si avan ou al kot noter la, ou gete, ou trouve, ena enn bato, ena enn lil, ena enn avion. Pa gard de sa bann kiksoz, pran enn lexanp. Amen. Ok. Ena enn lakaz, ena 10 lakaz Angleter. Hey, tousala pou mwa. Kifer mwa? Mwa? Mo pa merit sa, mwa, me kifer mo gagn tousala? Kifer? Ki rezon? Mo bles li boukou fwa, mwa. To rapel mo ti zour li? Inn ekrir lor la, pou ki to'nn zour mwa, to gagn loto Mercedes. Inn ekrir tou sela ladan. Ou al kot sa noter la. Ou depoz sa kot sa noter la. Noter la vini dir mwa, ou kone? Ou ena zis enn lakaz. Li, tianbo. Ou pe koz manti. Sa noter la reprezant ledyab. Li rod vinn kokin. Hey, ou pe koz manti. Tianbo, tianbo, tianbo. Finn ekrir ladan gerizon, benediksion, labondans, lavi eternel, finn ekrir ladan, li pou mwa sa. E twa, to rann mwa enn servis. Si to napa donn sa, mo grandi to biro aster la. Amen. Amen, amen. Pou fer li vinn enpe pli larz. Enpe lespas. Zot pe konpran ki mo pe dir? To latab biro, to mo pou ploy li bien kare kare, mo pou stal li bien dan kwin, mo pou anpil li, me selman to donn seki pou mwa. Zot amen? Amen. Lignorans de kiksoz ki pou ou, ki fer ou ditor. Pou ariv le zour kan pou mont dan lesiel, "Papa, to'nn les mwa kouma leta." Non, mo zanfan. Twa, to pa ti kone ki to ete an mwa. Zot la mem? Zot pe konpran mwa? Konesans, dir lakonesans. Konesans. Lignorans, dir mo pale. Mintnan, samem ki nou pe pran sa baz la, li, boukou dimoun dir mwa, "Frer, mo pou al ekout sa." Boukou dimoun napa konn valer zot Labib. Samem kan dimans zot pou trap zot Labib, zot pou leve, zot bizin leve avek konviksion parski finn ekrir de soz pou mwa ladan. Amen. Sa se, non. Sa se mo Labib, laparol de Die, kote mo Labib, mo Labib, mo Labib, napa konpare. Ditou, ditou, ditou. Ale, frer, vinn asize, prese, ale, mo pe ale la, to kone, ale. Mo ena enn ti program la, vit, vit, mo pe bizin ale, bann la pe atann mwa. Frer, vinn prese, frer, vinn, pe kouma gagn riye, mo napa anvi riye, frer, vinn prese, frer, vinn, ale. Bat sa, frer, vinn bat sa, kouma de la perd al pou moman sa, vit, vit, mo ale, frer, vinn bat sa, nou ale, frer, vinn, ou pe perdi tou lespwar e tou lavi ladan. Amen. Tandi ki ou ti zis asize, ou pe tande, parski si ou ti kone ki valer ki ena, ou kone ki nou ete, nou. Pardonn mwa. Nou zis bann siantis, pe, kouma dir, pe ouver sa devan zot, pe montre zot ki ena ladan. Amen. Sa ki nou pe fer. Kifer mo pe vini? Zot panse ki mo vinn koumsa? Non, inn asize sa. Inn asize, travay, inn rode pou kapav vinn donn zot. Poukwa pe vinn donn zot sa? Parski ena enn kikenn ki kontan zot. Se pa nou, se Die ki kontan zot. Amen. E dimoman zot lizie pou ouver, mintnan kan ariv dimans, se dir sa se mo Labib. Sa se mo Labib. Se laparol de Die. Mo kontan li, mo pou tann li, mo lavi napa pou pa. Ou mem ou lavwa pou pli for ki tou, parski ou konn laverite ki ena ladan. Amen. Amen, amen. Zot la mem? Amen. Mo aret isi. Mo donn zot de trwa verse, seki pe note, pran li. Sinon, zot pou gagn li. Labib dan limem, Labib limem, li deklare ki limem se laparol de Die. Labib limem deklare, e Labib limem li dir ki limem li laparol de Die. Labib defann li par limem. Dir Labib defann li par limem. Labib defann li par limem. Deteronom sapit 4, verse 2, nou fek lir. Le Psaume, pardon, Deteronom 27, verse 26. Le Psaume 19, verse 7, al lakaz zot lir li. Le Psaume 33, verse 4. Le Psaume 119, verse 89. Jérémie, chapitre 1, verse 7 à 9. Dan le Nouveau Testament, Matthieu 5, verset 17. Matthieu 7, verset 12. Matthieu 11, verset 13. Matthieu 22, verset 40. Luc 16, 16. Actes des Apôtres 13, verset 15. Romains chapitre 3, verset 21. Pa gagn traka, semenn prosenn, mo pou revinn lor sa de bout la. 2 Pierre 3, 15. 2 Timothée 3, 16. Seki finn rate, pa inkiet zot, semenn prosenn, mo pou rerant ladan. Mo terminn lor enn kiksoz, mo termine. Labib, li defann limem par limem. Zot la mem? Semenn prosenn, nou pou al get bann lezot evidans. Me la parole de Dieu, c'est la vérité, parski boukou dimoun inn rod fini Labib, me pa'nn kapav. Zot la mem? Ena boukou de bann kikenn finn pronons mem bann kiksoz kont Labib. Me apre kelke tan, bann la mem finn desede. Zot la mem? Enn kikenn ti dir koumsa, ki mo tom ranpli ar serpan, si sa Labib la vre. Inn mor. Dimoun inn al get so tom, so tom finn ranpli ar serpan kot zame finn kapav imazine kot tousala sorti. E enn plas kot pena serpan. Mo pou met de trwa ti kiksoz semenn prosenn pou zot kapav swiv e konpran. Tou bann dimoun ki finn dir lemal kont laparol de Die, finn ariv boukou de kiksoz. Zot la mem? Zot la mem? Amen. Nou termine azordi. Mo pou repran sa semenn prosenn. Nou met nou debout o non de Zezi Kris. E nou dir Die mersi pou so parol. Amen. Kouma nou pe termine, nou pe